Helo, fy enw I yw Becky Lewis ac rwy'n rheolwr gwelliant yn Academi Gwelliant Cymru. Gwelliant Cymru yw'r gwasanaeth gwella ar gyfer GIG Cymru. Ein nod yw cefnogi creu system iechyd a gofal o'r ansawdd gorau i Gymru, fel bod gan bawb fynediad at ofal diogel, effeithiol ac effeithlon yn y lle iawn ac ar yr adeg iawn ar draws y system ofal gyfan. I wneud hyn, rydym yn gweithio ochr yn ochr a sefydliadau i greu'r amodau, adeiladu'r gallu a gwneud y cysylltiadau mwyn i welliant ffynnu. O ran Meithrin gallu, rydym i gyd yn gyfarwydd ar gwobrau IQT efydd arian ac air, sydd wedi bod yn holl bwysig wrth helpu sicrhau bod gan staff sy'n gweithio ym maes iechyd a gofal yr wybodaeth a'r sgiliau i ymgysylltu â gwelliant. Rwyf yma i drafod sut rydym wedi diweddaru'r gwobrau hyn gan ei disodli ar gyfres gwelliant newydd. Mae'r cyrsiau gyfres gwelliant wedi diweddaru i gynnwys y canlynol. Bydd sylfeini mewn gwelliant yn eich cyflwyno i egwyddorion gwelliant. Bydd sylfeini mewn gwelliant yn disodli'r gwobr IQT efydd bresennol. Yn ogystal â'ch cyflwyno i egwyddorion gwelliant, bydd y cwrs hwn yn eich helpu i ddeall eich rôl o fewn gwelliant yn well. Hanfodion gwelliant. Yr ail gwrs yn y gyfres gwelliant yw hanfodion gwelliant. Yr hyn yr ydym wedi ei ddysgu yw bod bwlch i rai pobl rhwng yr hyn a oedd yn wobrau IQT efydd ac arian. Roedd angen datblygu cwrs gyda phwyslais ar yr egwyddorion craidd hynny sy'n ei galluogi i ddeall orau'r systemau ar ydym yn gweithio ynddynt a'r ffordd orau o gymhwyso methodoleg gwelliant. Felly, mae'r cwrs hwn yn helpu i bontio'r bwlch rhwng sylfeini mewn gwelliant ymgymryd a phrosiect fel rhan o gwelliant ar waith. Yn benodol, mae'r cwrs hanfodion gwelliant yn canolbwyntio ar sut rydym yn defnyddio offer diagnostig i ddeall yn well y system y mae pobl yn gweithio ynddi. Gwelliant mewn ymarfer. Y trydydd cwrs yn y gyfres yw gwelliant mewn ymarfer, neu IQT arian fel y gelwyd gynt. Mae'r cwrs hwn yn galluogi unigolion i ymgymryd â'i prosiect gwelliant cyntaf gan ddefnyddio methodoleg gwella. Mae hwn yn gwrs allweddol o fewn y gyfres gwelliant a ddarperir gan Gwelliant Cymru ac o fewn sefydliadau gan dimau gwella lleol. Hyfforddwr gwella. Y pedwerydd cwrs yn y gyfres gwelliant yw hyfforddwr gwelliant. Wrth ddatblygu'r cwrs hwn, rydym wedi dysgu gan dimau a hyfforddwyr bod angen datblygu cyfleoedd ar gyfer dysgu a datblygu pellach i hwyluso'r gwelliant mewn diogelwch ac ansawdd ar y lefel leol. Nod y cwrs hwn yw darparu'r wybodaeth a'r sgiliau i unigolion gefnogi tîmau gwella ar bob lefel o'r system. Cynghorydd gwella. Y pumed cwrs ar olaf yn y gyfres gwelliant yw cynghorydd gwelliant, sy'n darparu hyfforddiant ar lefel arbenigol. Cynlluniwyd y cwrs hwn i gefnogi arweinwyr o fewn sefydliadau iechyd a gofal i sicrhau bod gwelliant yn cael ei ddefnyddio tuag at blaenoriaethau sefydliadol a chefnogi raglenni gwaith cenedlaethol. I grynhoi, y cwrs cyntaf un yn y gyfres gwelliant yw sylfeini mewn gwelliant a fydd yn eich cyflwyno i flociau adeiladu tuag at welliant. Mae llawer o staff eisoes wedi cwblhau'r dyfarniad IQT efydd ac mae'r wybodaeth a gafwyd o'r cwrs hwn yn parhau i fod yn gwbl ddilys. Mae angen newid ar bob gwelliant, ond nid yw pob newid yn arwain at welliant. Fodd bynnag, gall arwain at ddatblygu ein gwybodaeth o'r systemau rydym yn gweithio oddi mewn iddynt a gyda'r wybodaeth gynyddol honno, daw'r potensial ar gyfer gwelliannau llwyddiannus a chynaliadau yn y dyfodol. Mwyn i welliant bod yn llwyddiannus ac yn ganlyniadwy, mae angen staff fel Rhiannom sydd â gwybodaeth am eich amgylchedd gwaith, eich hun a dealltwriaeth o wyddorau gwella.
Dymuno'n yn dda i chi ar eich taith tuag at welliant, wrth i chi geisio gwella'r gwasanaeth yr ydych yn ei ddarparu i bobl a chymunedau Cymru. Waeth beth bo'ch rôl a'ch profiad, cofiwch fod pobl a fydd yn eich cefnogi. Diolch yn fawr.